Kami ke sano. Kanco, let's go. Ayo, diaturi, makan, makan, makan. Mantap. Baru tahu aku men kedai lalu buka siang. Iyolah, dari jam 11 bukaknyo kalu di Cilentang ini. Oh iyo, Udin baru bae mano? Dak kamu ajak apo? Sorry, Wo. Baru balik sekolah. Hai, eh, sorry, Kak. Oi, oi, budak catur, oi. Oh, jangan serang dulu. Kito ni lagi gencatan senjata. Kito ni lagi fase damai. Mulai hari ni kamu dak boleh bebala. Kalu kamu masih bebala, tepakso kami usir kamu.